Ndizotani? Ulemu kwa olemekezeka a Chief Justice Richard Banda retired. Ndipereke ulemu kwa Vice President wathu kuno kumpoto. Ulemu Treasurer General ulemu wanu. A Secretary General wathu mwangotisiya malere ndi miyamija koma tamba. Ndipereke ulemu kwa abusa athu amene mwatipempherera komanso afumu. Head wa azimayi muno Malawi muchipani cha People's Party ulemu wanu. Vice President wathu wa ku Central Region taimani akuoneni fazamweza kuti ndi chipani cha anthu achinyamata athu osati masewerayi. Ulemu organizing secretary wathu ndikuthokozeni bwanji ntchito yotamandika imene mwagwira. Publicity secretary wathu zikomo. Ndikunyadireni amayi chiyani ndi head wa azimayi kuno kumpoto ndi komiti yanu yonse. Okondedwa azimayi, ndikufuna kuperekanso ulemu wapadera kwa you Deputy National Youth Director Mayi Kumwenda ndi komiti yonse ya kuno ku Northern Region ya Chinyamata yosogozedwa ndi Bambo Sitambuzi. Bambo Yusufu NEC member wathu wa nyuwani wa mpepala ulemu wanu. Koma ulemu wanu Bambo Mumba amene muli acting provincial chair. Ndakunyadirani kwambiri a Malawi ineyo mmene anenera muja Bambo Kalayire Banda amene ali publicity secretary wathu kuti msonkhano utakhoza 2 days inenso sindimayembekeza kuti zikhala chonchi. Ndiye ndiulule mafumu kuti ndinalimbana nawo a komiti amene amakonza msonkhanowu. Amanena kuti inuyo ndi former president, msonkhano wanu osapanga kumpoto after convention mukapange pakatoto. Ndiye ineyo nauza kuti ndili ndi vuto, ine ndimakonda kumene kuli anthu, ndikumene ndimapita. Ine ndimakonda makuka mumakongo ndimene ndimakonda ineyo. Ndiye kukatoto musanditekabe koma ine pano ndikupita kuti basi basi. Zikomo kwambiri kuti mwabwera mwaunyinji chonchi foti zikanandisalira akanangoti ehe makani aja mwaziona. Olemekezeka amayi ndi abambo. Titachita convention ndinapereka speech. Ndipo speech ija ndinapereka fundo 10, ma sector 10 amene ndikuona kuti Amalawi akuzunzika nawo ndipo zikhoza kusintha moyo wawo ukhoza. Ndipo speech ija ndinapereka fundo 10, ma sector 10 amene ndikuona kuti Amalawi akuzunzika nawo ndipo zikhoza kusintha moyo wawo ukhoza kukhala bwino. Koma popereka ma sector 10 ndinanenanso kuti ndizikuwuzani zimene ndinapanga ineyo mmenemo ndili president. Kwasizoona kuti wangokhala kunyumba iwe ndi mtsogoleri uzafuna mavoti ndikumangoyang'ana Malawi akudya fumbi akudya chitense akugona m'madzi kudikira nthawi ya kampeni kudikira nthawi ya kampeni ndikumathamanga sopano kumizi kuja kukapempha kampeni. Sizoona iyi. Ndiye sopano wina ananena atola nkhani ena amakhala bwinobwino ena amakhala anyenwa ena amakhala otumidwa koma amene yoyo amene ntola nkhani amene ananena kuti ndi president wanji omangonena za kalekale zimene anachita kalekale ndati zamuwinya zamuwinya zikhala zakumbusana kumene ngati ukufuna voti nena zimene unapanga kale kwapangira Malawi. Ine imandipesa kwambiri ni nthawi ino Malawi timakuseweresani kwambiri nthawi ya mavoti timakutolani kwambiri timakuyankhulani ngati tikuyankhula ndi Sunganene kuti iwe Malawi iwe ufune usafune undisankha zona. Voti ili manja mwa ndani? Tsopano inu muli ndi voti. Ine ndikafuna kuti mundipase voti nditani? Ndichite kupempha.